Hey! Isandla somuntu cast. Ushaya iphathi ka Prudence. Ehena noSipho noThando bayangibanga. Babanga umnqobi job. Yeah. That's our director. Usiphathele ibhodi lokuvala umoya. Nangu ke lo siso ngibangayo. Ongibangayo buka camera phela. Nangu ke lo siso ngibangayo. Lo uzosiza indoda yakhe lo. Uzosiza indoda yakhe lona. I mean umngani wakhe ukuthi athole indoda. Ucameraman lo. Lo mjida angeke aveleke bakwethu nje. Uvela ngemuva kwecamera. Ow, that's my little beauty girl. Umfisho. That's my name Fisho. Lo sisi ke bayamsukela as uPrudence, umngani kaPrudence lo. Bayamsukela. Bathi uthatha uPrudence, uthathe umnqobi. Kanti lo sisi usamthanda nomnqobi? Hawu. Awusamthandi nje, awusamthandi. So bayakusukela laba wena njena kade wahlukana nomnqoba ngithi. Yes. So bayakusukela bathi wena uthatha umnqobi. Mina uyangi-actisa kodwa ngikwazi uku-act. Kanjani? Thani ngicule mina. Okay. Nasi isandla somuntu. Oh. Nasi isandla somuntu. Comedy movie. Shono phela ukuthi created. Thani this is created by Mqobi. Hey, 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 hey. Really? This is created by. Come on, man. Acula ngesandla somuntu uthi isandla somuntu is created by Mnqobi. Oh, and Zuzu Muzi Mdamba ungamkhothi Zuzu Mdamba. Kodwa ngamshiya Zuzu Mdamba akekho vele. Bhala ke. Yeah, it's created by Mnqobi. Try to be creative, sis. This is Sandla Somuntu. Yeah! That's my girl. Okay, umfisho ngale koku-actor ubuya acula i-gospel. Uyi-songwriter or uyacula kuphela? Ngisacula manje. Okay, usacula. Ngathi she's what? She's a beautiful young talented girl, not girl, a girl. Socula ngicela sicule ngesandla somuntu. Oh. Hey. Aha. Isandla somuntu. Okay. Yeah, iyadi leli. We are shooting our movie Isandla Somuntu. It's crazy. It's all about crazy, man. When you talk about Isandla Somuntu, it's whereby you're talking about crazy shit, man. I'm Ngobi Job. This is Sandla. Okay, these are my girls lawana. Our act wona ayayihambela nje. Our act futhi angeke azadume. Okay, let me show them. Let me show them. Let me show them. Yeah, ama girls lawa. Since sizoshoot isandla somuntu comedy movie and nabo bayiphathe ukuthi bazoyidlulela kanje. Hello girls. Hello girls. And nizozenihleke ngoba ngizonilandela shame. Nizonihleke. Nakho ke. Yabo yabona lento le.